Tella yiwet n temɣart, tesɛa mmi-s ixuṣ. Ala win i tesɛa. Mmi-s-nni ixuṣ, d ayen i d-yefka Rebbi. Tettmuqul anda tezweǧ, a lukan am zzwaǧ n tura, taqcict ad twali aqcic, ur tqebbel ara. Ih, di lweqt-nni, taqcict ad tt-yefk baba-s am tixsi di ssuq. Teqsed yiwen d argaz lɛali, tenna-yas: "Ad iyi-tefkeḍ yelli-k?" Yenna-yas: "Ma yehwa-am ssmana-agi awi-tt." Yerbeḥ. Tekker thegga ciṭuḥ n wayen ilaqen, tewwi-d taqcict. Tesqizzib-as i teqcict, teẓra mmi-s ixuṣ, tesqizzib-as. Taqcict-nni teɛfes-itt, ur tt-teḥsib ara akk d tamɣart-is. Teṣber, teṣber, ɛedda-tt nnig uqerru-s. Tekker-d azekka-nni ṣṣbeḥ, d ssuq, am wakken nesɛa ssuq n Micli deg wass n ttlata, tessaki-d mmi-s, tenna-yas ad truḥeḍ ɣer ssuq, ad s-tiniḍ